Yan na, ikot nyo po. Matadaling ilahin yan. Yun. Ganun lang kasimple, no? O, yung batakan niya po. Yung mapa kanyan, pwede ya po kanya. Maigpit na yan, eh. Ayan. Yapin yan. Kayapi dala-dalagi po kanita. Makanyan mo rin nangyari kanita, ya. Bago. Pambelt. May sagad dya po na, Conestor. Sagad na, yapi na. Burin sabihin, yapi na talaga yung ulma. Pero mas malaguya po kanyan. Makapirmi yan, Ayan. Nator yan, Pota payad dyan siya, pabangan niya. Permis na.